rengin kum thar chibai kan buk seng cheu. Vawisun ei inkhawm kha, dar 11 kha kan lo sawn ang maw deuin kan hmu a. Chanve khan a, Pathien khawm ei lo hriettir naw man ding. Ei Pathien kha a lo kuk takin ka hmu a, kan tlung ta. Mi lo kha, vawisun kum thar malsawmna mi pek hi Pathien khawm a ṭha fan a, ei inkhawm kar kha mi lo nghak hla em em a, mi lo tlung ang khan ka hmu a. Mi thil ei pek chun eini khawm ei lawm a, a dawngtu khawm an lawm a. Vawituka kum thar Lalpan a mi pek hi, a mi petu khawm hi a ṭha fan a, a pek hai khawm hi ei ṭha fan hi a mi beisei. Ia, leichun vawisun huna kum thar ni lawm tak ei hang tlung thei hi a ropui khawp el a. Vawituk huna ka thupui ding chun, i vawisun hun hmang dana hin i hma tieng ding an hmang a. I vawisun hun, i tu hun pei hmang nun hin i hma tienga ding an hmang a nih ti hi ka hung thupui nuom a nih. Sam number 90. Tawi te te tiemin Bible chang tiem nuom ka hau el a. Chu a tu angin hang la ngei ta. Sam 90. Kan dam sung ni po po hi lunginsenna a um hlak. Kan dam sung kumhai hi tina ni angin kan zuk tawp hlak. Kan dam sung kumhai chu kum 70 a na, hratna leiin kum 80 khawm a ni thei. Nisienlakhawm a sawtna chu sinin hlimna le lungngaina chau a nih. A bo bawka keini khawm kan hung hmang hlak a nih. Tuin am i lunginsenna thilthawtheizie hre a, nangma ṭi dingzie anga i lunginsenna ti le? Kan dam sung nihai tiem dan ding mi inchuktir la, varna lungril kan nei pha elna dingin. Kan dam sung nihai tiem dan mi inchuktir la, varna lungril kan nei pha elna dingin. Rom bung 12, chang 2, chang 1 le chang 2. Chuongchun unauhai, Pathien lunginsietna leiin, inthawina hring le inthieng le Pathien lawmtlak ni dingin, in taksa chu inhlan dingin ka ngen cheu a nih. Chu chu in rawngbawl awm im a nih. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha le lawmtlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro khai. Lalpan thu malsawm raw se. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, hun thar ni ropui takin i hang hlan a nih. Lalpa ropui ni kuoma lawmthu kan hril che a nih. I ṭhatna hi ni tin ni tin a thar pei a. Vawituk ni khawmin i ṭhatna a tharin kan hang dawng a, kan hang hmu leiin Lalpa lawmthu kan hril che a nih. Sukbohmanga ka lo um nawk a, Lalpa zangaina lei a nih. Hi chen chen dama i mi siem i zangaina lei a nih ti kan hriet lawmthu kan hril che. Vawituk huna hin Lalpa i thu hril dingin kan ngir mek. Nangin i thu mi puong la, nang le nang hung chawimawiin. Lalpa, kan thu hril i chanchin ṭha inthawka kan ngaituona siem danglam thei ding khawpa nang rawn hmang a, nang le nang hung chawimawi a, i rawl min hriettir dingin Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Sam ziek hi, Sam number 90, an la khawp el a, ei hriet deu seng ka ring a. Sam number 90 Mosie ziek a nih an ti a. A ziek lai hun hi thlaler, tuipui sen an kan zo a, Kanan ram an lut hma, thlalera lam suk lam tung tawh a, harsatna namen lo hnuoia an um laia Mosie a ziek a nih an ti a. Sam number 90 hi Sam ziek po po laia upa tak a nih an ti a. Hi taka Mosie a hang ziek hi tuipui sen an kan a, Pharaoh sipaihai an hung hnawt a, thlaler an um khan, tuipui sen kama khan chun hlim em em a. Amiruokchu kha khel tieng thlaler, Kanan ram pan dinga an hang fena thlaler lampui an hang tawna khan, Pathien khan Mosie ta, Aigupta ngai vawng vawng a, an mamaw le an ṭul Pathienin pe sien la dik tawk loin, an nun ram kha a thlaler nun ta lo a. Thlaler lungril, thlaler lampui, thlaler nun iengkim el kha Israelhai hin an hang thaw lai khan, Mosie beidawng taka a um laia hi Sam number 90 hi a hung ziek tawk a nih. Kha lai khan, thlalera khan Israelhai kha 600 lai an thi ning a tia. Mi thiemhaiin an hisap dan lem chun, ni tina khi thi kha 40 an ka 40 an nih. Israelhai thlalera khan an thi rawn e. Tuipui sen ral kai kum 40 chung tieng kha chu Kanan ram lut khan um ta naw reng reng. Khang ang nun rama khan Mosie kha le a rawihai Israelhai lampui an thaw. Khataka Mosie a inhmusuok nun hi a tawi. Mihriem hringnun hi a tawi si. A hmu chieng em em, chutaka a hung ziek a nih. Mi ropui tak takhai khawm an thi a, an ropuina hmu ding a um ta naw a. Mi hausahai khawm an thi a, an bo ta. Hi lei hin mihriem nun hi a tawi e, iengtik am chu ei la thi vawng ding a nih. Ei la thi tho tho ding a nih. Lekha ziektu pakhatin death appointment, ei thina ding tarik a um vawng a nih, ei ni nei hriet naw a nih. Ei thina tarik hi ziek sa vawnga um a ni a. Amiruokchu chu ni chu tu khawmin ei hriet naw a. Ei la thi vawng ding a nih. Chuleiin chun mihriem nun hi a tawi a. Job bung 7 chang 6 chun, mihriem nun chu nuhmei puon khawng thaw thei ang thaw dawk zawt nekin a hrat lem a, a ti. Kha hun tawi te sung, nupuiin puon a khawnga thaw thei ang thaw dawk zawt hun ang chau khan Job bung 7 chang 6 hin a lo tekhi. Job bung 16 chang 22-a chun, lampui ka kir nawk nawna ding chun ka fe awm si a. Lampui ka kir nawk ta nawk ding reng reng ni lo lampui chu ka la hraw ding a ni si a. Chu chu thina lampui. Thina lampui chu ei la hraw vawng ding. Sam ziektu chun Sam number 39 chun, ngai ta, ka hringnun chu kut pha bawk chen chauin i siem a. Ka hringnun chu kut pha bawk chen chauin i siem a. Ka kum hi i mithmua chun iengkhawm khawm a ni nawh. Mihriem nun le mihriem kum hun hi a tawi em em. A tawi em em. Chuleiin chun hi mihriem kum ei hmang hi hun sawt naw te bo nawk el ding. Ropui hlum hlum inla khawm ei la bo tho tho ding. Hausa tuol tuol inla khawm ei la bo tho tho ding. Khawvel ram a nih. Chuleiin chun, Sam number hi, Sam ziektu, Sam number 90 chang 9 hi. Varna lungril kan nei pha hiel ni. Kan dam sung nihai hi tiem dan le tiem tir la. Varna lungril kan nei pha hielna dingin a ti. Midnight service hmang zing hi chu insuka tam khawp el a. Ṭhalaite le hmanin papuite hi chu tam le tam a. Papuite hi midnight service an lo hmang nasa deu. Mosie a ni tak hi varna lungril. Kan dam sung nihai tiem dan dingin chu tir la, varna lungril kan nei pha hielna ding. Mosie hin varna lungril ei neina ding hin a lo ni. Sum an ni naw a, hausakna an ni naw a, ropuina khawm an ni naw, varna lungril, var ei tiu. Mi var nawhai anga um lo, mi varhai anga um lemin, in um dan a fimkhur ro. Nihai hi ṭhat naw leiin, remchangnahai inchawk pei ro, a ti. Aw, nek kan ka si hi ka nei. Varna, var kata, ei hun thar hi ei hmang a poimaw tina a nih. Chuleiin chun min chuktir a nuom chu, varna lungril nei dingin min chuktir a nuom a nih. Mi var nawhai anga um loin, mi varhai anga um lemin, in um dan a fimkhur ro. Um dan fimkhur nawhai chu mi inveng an ni tina. Um dan fimkhurhai chu mi var an ni tina a nih. Chuleiin chun ei nun hmang hei sut inla, kum 2025 khan ieng angin am hun ka hmang a? Mi pakhat ṭawngṭai ka lungril a tawk khawp el a. A ngirhmun a se ta em em a, nuhmei nau a nei ta a. A insung khawsak a harsa a, a beidawng em em ta a. Ka hun liem ta khan nasa takin an mi lo hlem a. Ka hun liem ta khan nasa takin an mi lo hlem a. Tuhin ka present life-a hin rinumna harsa tak el ka tuok mek ta a. Ka future life ding hi chu a va huphurh char char de aw. A hun liem ta khan nasa takin lo hlem, a hun kha awlaw takin zalen taka hmangin suol le ṭha rawng ṭhe hran chuong loin a nun kha awrche takin a lo hmang a. A present life-a chun insirna lem tak le phur ka hung nei ta. A hma tieng la fe feina ding a future lampui hraw ding chu huphur um hi a ti, a beidawng khek ti ṭawngkam a nih. Chuleiin chun ei thupui dinga ka thlang. I vawisun nun khal dan khan i hma tieng ngirhmun dinga nun a dang ti ei a poimaw. Khawvela la um ei si lei. Mihriem hunbi pathumin an ṭhe a, an ti a. Pieng hun a um a, innei hun a um a, nu. Thi hun a um a. Ei pieng huna hin thuneina iengkhawm ei nei naw a. Ei pieng huna hin hmel ṭha deuin pieng ka tih. Ei nuhai pahai khan hmel ṭha deuin nei ka tih an ti thei naw. A dung insang deuin nei ka tih an ti thei naw. Ei thu um te ruol Pathienin a mi dit dan ang takin a mi pieng suok tir a nih. Amiruokchu innei hunbi ei zuk tlung a, nunghak tlangval ei dit thlanna ei hung nei ta. Ei dit zawng hi hmel ṭha deu, insang deu, zei deu, hmangai naw bei deu ti ang dit thlanna ei hung nei thei. Ei thi huna khawm hin ei nuom thu ei thi thei ta naw. La dam ka ti, kar nuom po la dam ka ti, ti thei der. Chu natna chun thi ka ti khawm ei ti thei naw. Ei thu le la a um ta naw. Pathien thu thu a na. Chuong ang deuin ringna khawm hi ei sandamna hi ei thu um der naw. Ei thaw um der naw. Lunginsietna leia ringna a sandam ei ni a nih. Ringna a sandam, lunginsietna leia sandam, Isu Krista thisen leia sandam ei hung ni a. Sandam ei ni ruok, ei ni hnung ruokin chu ei thaw ding a um an ta. Ei dikthlangna a um an ta. Hi lampui, lampui indik a nih. Hi lampui, lampui indik lo a nih ti a ṭha le a ṭha naw thlir hrang theina ei nei ta. Isu Kristan a mi nei ta. Moin a mi nei ta. Krista thisen chun inthla ei lo ni ta. Pathien nau ei lo ni ta. Krista mo ei lo ni ta. Krista ta ei ni ta hnunga chun ei dikthlangna a ṭul ta. Ei nuom thua um ding, ei nuom dan dana um ding lampui ni ta naw. Pathien dit dan lampui hraw ding le chu lampuia fe ding chu ei ni ta. Amiruokchu i thu thiem chang ni ta, i thu bawkin thiem lo chang nun kha. Vawisuna i zu dawn kha, vawisuna i number 4 thaw kha, nangma thu a nih. Setan khawm an thawtir che khawm a ni naw, Pathienin an thawtir che khawm a ni naw. I thu a ṭha naw khawm kha i thaw. Kha khan chu thuneina, i ditthlangna in lampui i hraw. Chuleiin chun vawisun nia ei hun fe tahai chu hunin a liempui chun ta. I thaw ṭhat naw kha siem ṭhat thei a um ta naw. A liempui duoi duoi chun. Chuleiin chun i hun dam thar, i hun dam ṭha thar nei chu tu hi a nih. Tu hi. I hun lawmum chu tu hi a ni pei, a ni pei ding a nih. Chuleiin chun Pathienin a naupa a mi pek hi danglamna le Pathien lawm tlaka nun ei hmangna dinga, ei hmangna dinga lungril neia a mi pek a nih. A tuma tlanga a mi pek a ni naw. A thlawna a mi pek a ni zing lai, thil tum neia Pathienin a naupa Isu Krista a mi pek a nih ti ei hriet nuom a um a nih. Chuleiin chun nakie ta ei ti kha, khawvel dan a um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha le lawm tlak in, in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro khai. Lungril a thara uma danglam dinga Lalpan a mi siem a nih. Chuleiin chun hi kum thar hin, a kum thar lawm, eini khawm nun thar, hringna thar, danglamna thar nei dingin Lalpan a mi buotsai a nih ti hi ei hriet a poimaw. Hi khawvel dan ang um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha le lawm tlak chu in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro khai. Korinth hnina. Pathien lunginsietna hi ṭhat tempui loa in hmu nawna ding ama thawpui ka ni. Pathien lunginsietna hi zozai tuta ei nunghak te nu a hung sak kha. In le lo i mi pek, sil le bil i mi pek, fak le dawn i mi pek, mamaw tinreng thil mi pek hai po po hi. Khang po po malsawmna le Pathien lunginsietna ei dawng hai hi ieng angin am ei ṭhathnempui a, ṭhathnempui nekin mi tam tak chun chapona damin ei hmang lem a ni ti. Sum ei hang lam suok met a, thil ei hang hmu dawk met a, ei chapo a. Malsawmna Pathien kuoma ei hni, ei hni khawm tu aw. Pathien malsawmna ei hni ei Lalpan hang pe sien la chu, ei khawm hi ei thiem nawh. Hausak khawm ei hne nawh. Ropui khawm ei hne nawh. Ngirhmun insang khawm ei, Pathienin a hriet e. Hieng lawm lawma ei pasie tel em ni ti awt ni. Ngaituona, pasie dinga Lalpan a mi siem khawm a ni lo thei. Pathien ei ngai rawng rawngna dinga Lalpan hi ngirhmuna hin a mi sie chang khawm um hlak a nih. Malsawmna dang la Pathien theinghil el ding tam tak ei. Christmas, kum hlui kum thar hai dam en inla. Nunghak tlangval an nupui papui tak ngial ngial khawm. Khawvel inhawi chena biekin tieng pang lungril ngaituo reng reng loa, barbecue tieng iemani, zeva hun hmang thaw rala, zu le sa hlim em em sia lam hai kha. Hlimna tak tak tling lo. Vanlalhma ka thu hril, mi pakhatin ar lo that a, a ring a tan a. Ar chu a ring tan zoin a insuo a, sawm a, that a. Mi pakhat a hung a, "Pu, a le i ar that chu a va la hrat ve. Saw, saw. A hringa chu an sawm a, a thi zing a nih." Hlima lama, khawlai hmun hmuna mani khel ka, hlim em em a um hai, a thi zing lo. A thi zing lo. A thi zing hlim an nih. Mi tam tak, tulai ei chu kan pu kum a changkang ta. Hotel changkang tak tak khawm, restaurant a um em em a nih, hming khawm ka hre naw. Chuonghai chun barbecue em em a nih, thawina lama mak tlangval chu an dawn a. Khanghai pu pu kha a thi zing lam an nih. Ar ring tana inchawm ka la ang kha a nih. Chuleiin chun Philippi bung 3-a chun, la zuk tiem bawk ka tih. Chuongchun puitling phawt chu chuong ang lungril putin um ei tiu chun, ieng kawnga khawm lungril danglam in lo ni chun, chu khawm chu Pathienin a hriettir chu. Ieng khawm ni sien la, ei phak chin ang pei dikin, chutaka inthawkin fe pei ei tiu. Hmu ta zing inti kan ni nawh, famkim ta zing inti khawm kan ni nawh. Krista mi manna san chu ka man dai thei lo inti, a hnawtin ka la ta. Hmasawn pei ding. Ei nun hi hmasawn pei ding nun a nih ti. Kum thar hin lungril thar, danglamna thar, ieng ieng am danglamna thar ei ṭul a. Mi pakhatin danglamna kum thara danglamna dinga thil pali a hril a. A pakhatna chu Lalpa le hun hmang rawn tum ei tiu. Lalpa le hun hmang rawn, kum thar lem hi chu ei thupuia dingin Lalpa le inṭawn a ni tawk la nih. Ni tinin Lalpa le inṭawn rawn ei tiu, inpawl rawn ei tiu. Ruol ṭha khawm ei inpawl hlawm chun ei lungril a hlat deu deu a, ei inhriet thiem naw vang vang el. Unau khawm ei hmu inkhat chun ei kar lai hriet thiem naw vang vang el. Chuleiin chun a pakhatna chun Lalpa le inṭawn rawn ei tiu. Lalpa le inṭawn rawn ei tiu ti hi. Lalpa le hun hmang rawn ei tiu. I Bible tiem khawm kha nek khan suk pung deu rawh. I hun hmang zingkar minute 20, 30 chau khawm kha la suk sei rawh. Lalpa le hun hmang rawn dingin inbuotsai tiu. A pahnina chun thilpek kawnga. Lalpa ta dingin thilpek kawnga har thar ei tiu. Ei thilpek hai hi a tlawm, a tlawm naw ka hriet nawh. Pathien hmangaina le, Pathienin hun thar, ni thar a mi pek le, ei dam sung kum tawite hi, ei thil nei hai hin, Pathien ta dingin inphal takin inpe suok ei tiu. rui lei chun a thi a. Hmangaitu hi a hau em, a thi ni chun mipui a zat tam an hung thaw em. A thil thaw ṭhat, mi chunga a thil thaw ṭhat kha mihai an hriet a. Raltu le suoltu a hau em, a thisan an hre chu. Ei Bible chun phal taka petu pung deu deu a um a, a pek ding ang pe si lo a, pasie ngawi ngawi ka hmu bawk. Thil pek ko. Lalpa, a pasie chun naw, i thil pek khan i hmangaina i tarlang a nih. I Pathien i thawlawm khawm i sukpung rawh. Kum 2025 nekin, 26 hin, iemani zat pekin sukpung rawh. Hmasawn pei ding ei nih. Hma tieng la fe pei ding ei nih. Ei dam sung hun tawi te hin, hma tieng khawm la fe pei ding ei nina hin, iengkima hmasawn dingin ei buotsai hi ei Pathien thu khawm hin a mi phut a nih. Ei dam sung hun tawi te thiem takin hmang tum ei tiu. Kan dam sung nihai a tiem dan min chuktir la, varna lungril kan nei pha ding. Kan dam sung ni tiemna a ti. Kan dam sung ni a hmang dan min thiemtir rawh. Varna lungril kan nei pha ding. Lalpa le minute iengzam hun ei hmang hlak a, i zing thawa takin. Lalpa le ieng ang am in inṭawng hlak a, Pathien hi, Pathien hi ieng angin am ei ngai a ti ei dit a nih. Chuleiin chun ei dam sung hun tawi te, nuhmei puon khawma khaw thei khaw thlang ang chauha tawi ang a nih. Kum 70 ni, hrangna le kum 70. Kei khawm vawisun ni kum 75 ka sir ṭan ni. Ka la tling naw. Sei. Bible kum pek chu ka tum ve. Ei dam sung kum hi 70 chu a lo zuk tling la. Isu Krista meu khawm kha kum 33 chau a dam. Vawisun ni hin, vawisuna umhai khawm hin, ieng huna ei hun a tawp ding. Pathien rama sin thawna ding le Pathien rama Pathienin malsawmna mi pek a, phal taka ei pek hun sung hi a tam ta naw. Chuleiin chun kum 2025 i hun hmang kha thlir let la. Lalpa lawm zawng ieng percent am i hmang a? Lalpa ta dingin ieng ang am i pek suok ve a? Lalpan a mi pek suok po po hi ngaituo tu. Kum 1977 khan Pathienin a mi pek a ka ti ding. Chu lai chun ka hlaw chu 220 a ni a. Ringna thutiem intiemna ding hun a hung hnai ta. Chu lai chun ka ṭawngṭai. Tuta EAC bik, EAC office gate bul lai tak sam Pathien mi pek keima hrietna ka nei. Ka hlaw chu 220 a ni a. Chu laia ka ringna thutiem chu thla khata cheng 10. Cheng 10 kan tiem hi a dang po 200 le cheng 10 ken ka la kawl a. A mi petu Pathienin cheng 10 chau a hung chang hi chu a ni thei naw zie kha, fe em em in a hung. A mi petu ngei Pathien ta dinga ka thil pek dawk hi a va tlawm de aw khai, tiin ka ringna thutiem kha a let niin a min ap tir a. Chu chun keima khan lawmna le hlimna nasa tak a mi pek a. Tu khawmin ngaituo ro. Churachandpur-a biekin upa pawl tak a tling el thei. Ei hmu hman kum 10 ni liem a. Kohranhai ei ngaituo a. Ei dam sung kum a tawi zie. A bul mi ṭanpuituhai tak ngiel khawm vawisun an hmel hmu ding a um ta naw. Chuong ang chun ei hringnun hi sum sawt naw te hung inlang a, ko naw te la ang te. Hienghai khawm hi ei rawngbawlna ding, ei sinthawna dinga hin Lalpan hun ṭha a mi la pek sunga ei thil neihai phal taka pek theina ei la nei hi ei dam sung huna Lalpa ei la suklawm theina lampui a ni lo. Vawisun hin Lalpan ieng am a pek che a ti kha ngaituo ta. Lalpa thil mi pekhai hi a famkim a nih. Ei hisap naw khawm a mi hisap pek ding a, a mi pek a nih. Mi hril hre naw ka la ni, na var ka mi pek a. Mi hmel hmu thei naw ka la ni, mit var ka mi pek a. Thil rim hre thei naw ka la ni, na ko rim hre theina mi pek a. Fa le dawn taksa hratna dingin fa thei naw ka la ni, fa dingna ding bauhai mi pek a. A va famkim de aw, ei chunga thil ṭhatna ni ngaituo zing a um ti. Ei hun hmang dingin hun tharhai mi pek a. Ei taksa hun kimhai te ta mawi em emin Lalpan a mi chei mawi a mawi em. Nunghakhai khawm, tlangvalhai khawm, mi dik mawi mawi, mi hmangai mawi mawi ding khawpa mawi le, mi na mi chei mawi. Lalpa ṭhatna hi ngaituo inla, a ropui. Hi kum thar hun lawmum taka mi hung hlan kai tu, zan lai an kan ṭhalai tak te lo lai, mual an liem a. An lungtuina lo, accident leia, natna leia. Vawisun ni Lalpan hun thar, kum thar, ni thar a mi la chuong kai tir a. Malsawmna tam tak le a thuomhnaw mawi tak tak le a thuom mawi a na. Ei ngaituo chu Lalpa ta dingin dik si ding zie zang chu ei ni naw. Pathien hi a sie chu naw, amiruokchu Lalpa ka lawm che, Lalpa ka hmangai che tia, ei hme a hmel ei hmu naw pa hi, ei hmangaina le ei thilpek, ei hmangaina chu ei ta. Chuleiin chun vawisun hin i dam sung hun tawi zie hi sa ta. Iengtik am i thi ding, iengtik am i hringnun a tawp ding. Lalpa ta dingin ṭangkai ding. Pathien lunginsietna i ṭhathnempuui loa i hmu nawna dingin ama thawpui ka ngei. Pathien lunginsietna i dong kha ṭhathnempuui hram hram rawh. I ṭhathnempuui naw a ni chun Pathien le hin thaw hmun rawh. Pathien le lo inthlawp ro. Pathien le hin inthlawp inla. I ni tin nun hi Pathien lo thawpui. Pathien le lo inthlawp ro. Pathien lunginsietna le hmangaina ei dong hi ṭhathnempuui, hriet chieng, ṭangkaipui ding. Ei, Lalpa ka ta ding ka ṭha de aw, ti kha. I thaw suok le i hmu suok pawt a i ngaina chun Pathien ropui ngai naw ni a. I malsawmna hin tawp chin nei lo. Chuleiin chun Lalpa ṭhat zie, ei hringnun tawite sung, hung langa bo naw ka hlak ang hringnun kawltuhai ni. Ei dam sung te hin, ei hrat lai te hin, Lalpa ta dingin ei thei tawp pe suok ei tiu, thaw ei tiu. Ti hi ei lungril um sien la. I dam sung hun tawite hi hisap hlak rawh. A pahnina chun, hmasawn pei dingin Lalpan mi beisei, a mi ko a. I thilpeka khawm hmasawn tum la. I biekin fe khawm hmasawn tum la. I ṭawngṭai zat khawm hmasawn tum la. Up tum rawh. Pathumna chun, Lalpa Isu Krista Pathienin ei pek hi i ṭhathnempuia, i ṭangkaipuia. Ieng ieng am i ṭangkaipuia? Sandamna el ni loin, sandamna hi chu a lipui a nih, sandamna khel ding khan Lalpan ei thaw ding le ama ta dinga ei ngirnghet tlatna dinga thuthlung tam tak a siem. Hmangai ding, ama thupek zawm ding, a dit dan lampui hraw ding, ama ta dinga inpe ding, thilpeka hmasawn ding, ṭawngṭaia hmasawn ding, inkhawma hmasawn ding, Bible ding, ei thaw ding tam tak a um. Lalpa Isu hung pek ding. Lalpa Isu i ta dinga Lalpan a hung pek hi i hlawkpui am, i ṭangkaipui am ti hi ei ngaituo ding. Chuleiin chun, kum thar 2026 ei hang hmu hi i nuna kum thar ni lo, nun thar, danglamna thar, ra suok ngei dingin Lalpan rengin malsawm seng raw se. Lalpan thu malsawm pek raw se.